Un dydd, penderfynodd Gwydion ymweld ag Arianrod I gyflwyno I chwaer i'w mab. Ond, yn ôl arfer y Mabinogi, roedd yr ymateb totes tu fas o'r bocs. Paratowch am rap battle y ganrif. What's up, chwaer? Fi'n lico'r gair, mae'n really neis I weld ti. Heb glywed siw na miw spel, o'n i'n dechrau boeni. What's up, bro? Be di'r flow os pwrpas I dy visit? Fancy break neu just mistake? Deithau dŵr, which is it? Yn naill na'r llall Arianrod fach, mae anreg da fi roi. Just I fi, waw diolch G, ond be dwi yn cyffroi? MacBook Pro, Labrador neu Espresso Machine? Rhywbeth gwell I godi gwyn, dy fab di! Nawr yn ddyn. Gwydion taw, paid codi braw, ma'n hoesa I fel jelly. Wyt ti'n rwdlan am y baban blonces dan dy wely? Ie, na fe, llygad y le, o'i ti am ei gwrdd? Dim ffiars boi, dos o ma gloi cyn I mi hollti'r bwrdd. Oce, na I fynd, ond bydd yn ffrind, cool a lawr, chillax. Mae eisiau enw ar dy fab, beth am Ben neu Max? Chaiff o'r un, mi fydd o'n ddyn heb enw am I oes. Dim hydnoed enwa genod fatha'r Jenny, Jill na Joyce. Na ffeinwch kids, mae Uncle Gwyds yn ddewin slick llawn swini. Dywysod dric, un cyfroes quick I sicrhau yr enwi. Yn lle hipsters, lle llaw gyffes oedd enw'r bachgen ifanc. Comedydd arall, hon yn gasach amhosib dianc. Y dewin dwl a hyffyddlon ffôl, dwi wedi cael Sion Bola. Just I chi a'n rhegen I, fy melltith greulon ola. Ni chaiff siei briodi bei o unrhyw deulu dedwydd. Bagla'r bythol, di ddyfodol yn crio ar dy ysgwydd. Chwaer, am drip, fi'n teimlo'n sic, pam ti'n bod mor bonkers? Sori brawd, ond dyna'i fawd, ewch o ma wan y plonkers. Gyda lle mae mam ti'n creu, mae wir yn cod i'r creeps. Well fi fynd pob look fy ffrind, cata pis ar peeps. Wow, dim cerdyn Sul y Mame iddi hi.